Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. No, nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Elsie Colliantes, nakatira sa Sipukot, Camarines Sur, 59 years old. Colon cancer po ang sakit ko. Sabi po nung doktor, maghanda na niya kayo ng 300,000 pataas dahil i-opera ka niya. Niyakap ako ng mga anak ko lahat. Sabi ko, huwag kayong umiyak dahil gagaling pa ako. Kasi may napapakinggan ako sa radyo na key-water doc, napapagaling ang mga cancer. Sinuggest nga ni mama na narinig niya daw po sa radyo yung kay Dr. Paragas, baka daw pwede naming subukan. Noong una po hindi kasi ako naniniwala sa ganyan kasi akala ko nga hindi naman nga yung tunay na doktor. Parang may duda. May doubt. Tingin ko, akala ko hindi madadala ng mga yung inom-inom lang. Nung magpa-ultrasound ako, sabi nung doktor na nag-ultrasound sa akin, anong sakit mo? Ba't ka nagpa-ultrasound? Colon cancer po. Wala naman na.
inopera ka ano? Hindi po, Dok. Tinignan uli yung tiyan ko kung may biniyakan. Sabi ko, Dok, wala po talaga. O, sinong doktor mo? Kaya ko, Dok, si Water, Dok. Ang galing ng doktor mo, ano? O, bingganan, ma'am, sa akin. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia de Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dude. Smart dishwashing paste ko! Smart Dude. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asilatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asilatika Philip Baracena. Mga tugang Diyos, marhay na aga po sa Sendo Gabos. Magayon na nagkamugtakan ka na sa tuyang panahon. Nababanaag tanaan na sirang ka na aldaw. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Kumusta sa maparantabay niya to dyan po sa kasantruhan ka na siyudad nin Iriga. Di sa Rinconada area zinman na probinsya kan Camarines Sur. Dyan po sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Ano man po na sa indong pinagigibo, mag-iribahan po kita. Bueno, yan tulos sa linya si Kim Hunyo. Kim, go ahead. Maray na pagkaaga karandang pilit. Kapit naman yan, bigi po sa may Balatan, Camarines Sur. Kung saan, ngunyan po nag-aassemblyan sa tuya pong mga partisipantes para sa gigibo na civic and military parade. Ngunyan pong pagkaaga, bigi po sa may Aranican, Balatan Central School. Ngunyan karandang Philip na order kan parada na mauna sa paradang gigibo ngunyan na pagkaaga. Digi po sa Banuan kan Balatan ang Marshal kan MDRR, MO, PNP, asin BFP, asin susundan po yan kan Philippine Coast Guard and kan mga color, kan man iba-ibang eskwelahan digi po sa Banuan kan Balatan. And masunod man po dyan ang mga lokal na opisyales, mga lokal na mga
empleyado, kan lokal na gobyerno, kan Banwanig Balatan, and mga DepEd officials and faculties. Ayon na po, digdi, katuwang ka na patuya pong pag-celebrar ka na sa mga kabuuan ka na Kabalikat Civicom o non-government organization na radio communication group na Kabalikat Civicom. And masusundan po yan kan mga eskwelahan, hali po sa manibaybang eskwelahan, digdi po sa Rinconada, ay digdi po sa Balatan, Camarines Sur, ang Laganak High School, Majorette NDLC, and Antapayas National High School, Ugip High School, Pararaw High School, and Gregorio Balatan Institute, Bulang Daga High School, and masunod po yan ang mga barangay na siting barangay kan Banwanig Balatan. And yan man po, may float Mr. and Miss Balatan 2024 sa mga nanggarana po na mga kandidata sa pinagsagibong Mr. and Miss Balatan 2024 kan nakaaging Febrero 15 duman sa may Municipal Plaza, Covered Court, sige po sa Banwanig Balatan. Susundan po yan ka na Balatan Rides Club. And Kim, isa tabi ang nanggarana. sa mga nanggarana, Sir Philip, sa Mr. and Miss Balatan 2024, ini si naging title kan Mr. Balatan iyo si Mac Lincoln Raman, and ang naging Miss Balatan is si Barbie Ann Soriano na subong taga Barangay Pararaw, sige po sa Banwanig Balatan. And ang naging Mr. Pintakasi man po iyo si Sir Cedric Sereno, and ang naging Miss Pintakasi si Monica Mondares. Ano ang mga nakuha nindang award? Ang nakuha kanyang mga award, Karundang Philip, sa Mr. Balatan, si Premio Canis, nakaulay po ba niya to si Honorable Robert Saysay, kan mga nakaging aldaw. 12,000 pesos nakuha ka naging title ka Mr. Balatan 2024 and Miss Balatan. And sa Miss Pintakasi and Mr. Pintakasi, nakakuha man po ni 10,000 pesos. And sinundan po yan kang Mr. Tourism and Miss Tourism na nakakuha man ng 8,000 pesos. So mga day ng garana, igwa manin mga consolation prize? So mga day ng garana ka na nasambitan na patimpala ka Karundang Philip, mga nakakuha man sinda ng mga special awards. And aram ko may assistensya man na bigtataw po na lokal na gobyerno and SK officials sa manlaylay na barangay digis Banwanig Balatan. Ay gwa po sinda ng 3K na 3,000 na assistance duman sa mga kandidato as in mga handler para maski madaog igwa lamang na mga makwa mga nagsarali duman sa kompetisyon. Ano igwaman dyan mga inimbitaran na bisita saka mga eskwela na hali padigdi sa ibang lugar ka na probinsya ng Camarines Sur? Ang paglalawan po niya to digdi Karundang Philip na maabot man sa tuya pong okasyon niyan. Dahil lang aram ko na madigdi sa tuya pong Congressman kan District of Camarines Sur na si Congressman Mix Villaferte. Ang sa tuya pong gobernador na si Luigi Villaferte. Pero sa aga, lalawaman po niya to na yaon po digdi sa tuya pong congressman and gobernador ka na Camarines Sur. Nilit po ta magkakaigwa ni konsyerto. Konsain po konsyerto digigon duman sa may Balatan Central School na magiging magkokonsyerto ang bandang Kushi and ang bandang Agsunta, mga national band dito sa Pilipinas. Pirang kapiestahan na yan, kan Banwanig Balatan, Kim? Dahil talang Karundang Philip kung pang pirang piyesta na yun, may nakalagdig sa tuya na nakuha ang imbitasyon sa tuya. Ini may nakalag na mga order kang parada. Alat siya na pag duman na kita sa may Municipal Plaza, diba may makaulay kita o kaya makaulay niya to si Mayor nila Boses Presbas o kung sisay pa man ng mga lokal na opisyal dito po sa Banwanig Balatan. Well, Karundang Philip,
nasa main parada, mapuntuin mo niya na alas 7. Alas 7 po na naging call time, pero alas 8, baka mga alas 8 na yung makapagpunta. Ang ibang barangay, may pa ang pumunta na hiling digdi. Kabali man sa mga barangay officials. Karang pilit ng mga barangay officials, scale officials, mga government employees, and ang gabos na mga participants na mga ni Baratan, lalong-lalo na man sa mga non-government organization na mga nagtatarabang sa lokal na gobyerno kan kuning Balatan. Kumusta na kamugtakan kan panahon dyan sa Banuan kan Balatan ngunyan? Ang sitwasyon maayos sa tuya pong panahon nangyari ng Pilip, mainit sa tuya pong kapalibutan, may saldang dito sa tuyang lokasyon. Kumusta man ang mga dakop ka na mga sira dyan sa Banuan kan Balatan ngunyan? Sa ngunyan, karon ng Pilip, dakop kan mga sira ngunyan, as usual, na permi man igwa darakop, pero bakong parehas kaito na kadakol kan mga dakop ninda. Na magigiramdaman kaya niya to karon ng Pilip, pigsasabi nga niya kan mga gurang digdi sa Banuan kan Balatan, tuyong pintakasi o tuyong town fiesta, baka magruluwasan na naman si mga dakop na turingan kapag araw kaning may okasyon, araw kaning mapiesta, talagang binibiyayaan ng darakulang sira and dakol na mga sirang turingan ang Banuan ng Balatan. Pero ang pinakadakol ngunyan karne pagpipista. Kamin sir, kamin. Karning urig ang pinakadakol pag nagpipista. Ay talaga karning orig na dakol ngunyan, lalong-lalo na sa aga karon dang Pilip ta iyo pinaka-mayor na kapistahan kan Banuan ng Balatan. Ngunyan pala na disperas ngunyan, siguro asan kadakol na naman kan mga celebrar sa aga. Sa'y pwedeng pamistahan dyan sa aga. Pero karon daw Pilip, yan muna sa tuya pong mga seras na impormasyon nyo yan dito sa tuyang lokasyon. Dyan baka may makaon na kita sa mga lokal na opisyalis kan Banuan ng Balatan. Ako po si Karon daw Kimon Jorga para sa RTN Radio Roda reporting. Report! Salamat Kim Llorca sa mga heras mong informasyon in koneksyon ka na gigibuhon na pentakasi o kapiestahan ka na Banuan na Balatan Camarines Sur. Pinagahapot ko ta si Kim kung isayan pwedeng pamiestahan dahil mga naggigirong. Yan sa Banuan ka na Balatan sa aga. Mayong handa si Mayor. Mayong naghanda tapinta kasi. Labi naman kay Tongod. Hinda ba sa isang nagbuno sa baktin. Nadyan po sa Banuan ka na Balatan. Pag nagtutuyo ako dyan, nagsiswimming. Kung minsan ang kadakol na dyan, tilapia sa kakarne, dyan sa merkado publiko kan Banuan ng Balatan. So, mga sira lugod na hali sa dagat, kabihira na niya. Ako nagsasarain daw. So, mga dinakupan na sira, hali digdi sa Banuan ka na Balatan. Hali dyan sa dagat. Yan po ang ipinagngangalas ko man dyan. Yan kan haputon ko ang ibang mga paratinda nin sira. Yan po sa merkado publiko kan Banuan ng Balatan. Pinagdadarami kaya nga sa ibang lugar itong magagayo na sira. Nahali digdi sa Banuan ka na Balatan sa kadagatan, pambihira niya ako. Kaya nawalat sa mga, kumbaga, maluluyang klase na sa iba. Sa mga saradit na sanang sira. Mga pinilian na. Report! Bueno, nasa linya man si Diggs Martinez. Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karondang Kuya Philip.
may nakukitang bareta hali sa Civil Service Commission Regional Office 5 Bicol na kung sa'yo na pigbuktan giraray ka na sambitan ng ahensya and computerized examination sa regional site kainhi para sa mga Bicolano nga bot na magkuha nin examinasyon kan ahensya. Ipigara ni CSC Chairperson Carlo Alexi Nograles na computer examination yan particular na ipiglaan para sa mga individual na pwedeng day makapasar sa traditional na pag-exam o pen and paper test asin sa mga nasasakitan makakuha ng schedule para sa traditional na eksaminasyon na kung sa duwang beses na gigibo sa sarong taon kada Marso asin Agosto taon-taon na matatandaan na ang pinakahuring computer examination na kondusir kan Civil Service Commission sa Bicol kan nakagipang 2014. Itig lahat man ni Attorney Daisy Puntalan na Bargais na saro sa mga inatubang na hamon o kasakitan sa kapundo na computer examination sa rehiyon kan 2014 yung issue sa server kan computer. Kaya man sa pagbukas giraray kay ni itigasan na naresolba na asin maitataw na mas maray asin mas marikas na access sa susulit o sa pagtuanin na aplikasyon kan mga aplikante. Tapos siguro man sa iyan na igwang apat na internet providers nakikipagtabangan na sa indang ahensya nanganing maresolberan na sambitan ng issue. Mientras tanto, igwama na kapuan na unit ng computer ipiglaan para sa mga aplikante maagi sa examinasyon kan Civil Service Commission. Para sa proseso kan computer examination, kinakipuan na nakapag-appoint na ni online schedule and applicante sa website kan COMEX kan CSC o Civil Service Commission. Sa mismong aldaw kan examination, maagi muna na applicante sa biometric asin sabay-sabay ni kaining simbagon mga hapot sa examinasyon na kung saan makukuha man ang resulta kana pagsulit sa mismong aldaw kat examinasyon o bandang hapon perang oras matapos simbagan kan aplikante na examinasyon. Napig-anunsyo ni Chairperson Nograles na sa bulan kan Marso ikukondusir ang computer examination kan duwang beses sa sarong semana. Mientras tanto sa mismong aldaw kana pagbukas pigpunan naman ang operasyon kana COMEX kung saan pinanginutan ini kana nin 20 aplikante gikan sa panlaylay na probinsya ni rehiyon Bicol ang pagsulit sa Civil Service Commission. Yan muna karandang ko Philip anak ko niya itong bareta ali sa Civil Service Commission Regional Office 5 in si karandang Dix Martis Jr. para sa RPNDCTI ang mag-iriba reporting. Field Report! Salamat Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon dyan sa luwas. Go-obserbaran ko kaya digdi si Tony Matic. Parahingutuan bagan-bagas. Yan. Tagras kayo. Kung minsan kayo, ibang bagas kadakol tagras. At barato na. Na rin pa sa mga barato. Yung medyo may mga maitom-itom. Kumbaga may nahalo ang guardianin mga kunyana. Ngod. Mga saradit na ngod. Ay makonsuelo kung minsan. Talagang masakit ang presyo kan bagas ngunya. Makatungod ka manin buro barato. May blondie, may itom, nakahalo. Kaya bago mo isasap na, hihingutuhan mo muna. Pero sa turotagras, maray-ray kung blondie. Pero pag itong mga maitom-itom, tagras, ay talaga
Masakit yan. Tapos iba pating ko niyan, bagas man talaga, igwa man ng mga itong moropoto na nakakahalo. Mairitom na talaga yan. Kaya minsan, pipilian mo muna talaga. Pero kung minsan nalataw man, pag sinasawsawan, ang tagras, natundag pa irarom. Yung mga burobateris. Kung minsan, kung maati po, so nababaladan kan paroy, yan, nakakahalo na sa mga turotagras. Kaya talagang lilinigan mo pag naluto na, naging maloto o kaya kanon. Masakit ka kanon kung ang panira mo pa medyo maluya-luya. Tapos ang bagas man maluya-luya man, ay talagang mabublay pagkakanon. Dapat kan mga bagas na medyo maluyaan kalidad, maluyaan klase, masiram ang panira. Sabi kan mga gurang, nagbublay na ngaya. Pag maluya na ang maluto, ang kanon, tapos ang panira pa, abang bublay, gulay sana, tapos, pero okay man ang gulay, kaya lang kung sardinas sana. Tapos sapnaon mo pati ang maluyang klase man na bagas kung minsan dahil mo maintindihan ang dalagan. Narugi. Iba man an kadakli marugi ang nasasapna. Naghahalo na kaya yan, so alang na bagas ay alang na paroy sa kaso daing gayo alang, tapos so kumbaga mga morputo na nakakahalo dyan, puro binlod na, kaya nagiging maluyang klase po ang kalidad kan bagas. Hindi siyempre kita man ng mga Pilipino kung medyo tios-tios, magtios. Pagtsatsagaan ta na yan, kisa mayo kitang kakanon. Para hangad man kita kay itong mga mamahalo na bagas, kung mayo man kitang pantungod, mayo man kitang itatapar, ay talagang sabi kan ibang mga nakaulay ko, memorize na sana. Man sa magayo na klaseng bagas. Kung sabing mga sinanduming, sampagita, makukuha mo na sana dyan, si Duming, mayo ng sinando. Nakasakitan kan makakuha kang unyanin buro baratong bagas na marahin na klase ang kalidad. Luwas kan, sinanduan na bagas bago sinanduming ang nakuha mo. Sinanduan ta na sa nangyari, dawa maluya-luyang klase kaysa uda kita kaunon. Ayaw kitang kakanon. Yan po ang importante ngon yan. Awa maluyang klaseng bagas, basta igwa kitang pagkakanon. O igwa kitang pagkakan. Masakit ang buhay. Kung maluya na nga ang klase, mayo pa kitang natutungod na bagas. Talagang kadipisil kiton ngod. Ay pakiton magtanag sa kamuting kawoy o kaya bungkukan o kaya batag. Ang batag, itong kalibo, sinaputon mo yan, okay na. Mas masiram pa kaysa dyan sa bagas na maluyang klase. Tapos magluto kanin pansit bato, di nagray na ngod. Silisilihan mo, may suka. Igwapanin na langkawas, ay kabalansi. Ang mga Pilipino po, matyaga, daawa ano sa ng pagkakan, basta may ilaog sa indang tulak, okay na. Ay nagpapara inarte, lalong-lalo na itong mga yaon dyan sa bukid na barangay. Ano-ano na sanan pwedeng magibong panira, manggutos-gutos, buskamote, kung igwanin ano yan, ining dahon kan kalunggay, nutritious pa yan.
problema, may lubi-lubi, kung ano-ano pong pwedeng mga makuang gulay yun dyan sa mga bukid sa barangay. Hugakan na lang yan na mayo kitang makuang panira. Yan iba nga ni, nagpaparapurot-purot sa nanin mga nyog. Nabubuhay, nakakaluto man, masiram na gulay yun. Bakal na lang nin balaw, tinapa, okay na. Haluan pa kan magic sarap, boundary, na ribayan baga subitsin. Saka itong ginisa mix ngunyan, daog na kan magic sarap. Bagay kung sangaran pa sana kaya, magic. Talagang siram mina magic. Ito usong-uso subitsin, tapos ining ginisa mix nakadagdag. Kunyan pati igwan ng aperakan magic sarap, ginisa mix, ining bitsin. Igwan ng mga kuro cubes na pampasiram. Kaya puro na sa nabaga pampasiram. Kaya imposible na kaya na dahil kita makaluto nin masiram. Kadakol ng panghalo sa mga luto na magiging masiram ang lasa. Hoy, kumusta man pala dyan sa Santa Teresita sa Banuan kan sa Banuan kan Bao. Ikati Baraero. Sa mga empleyado ka na Casoreco 3. Ano daw yan to dyan sa Barangay Santiago? Sige na naman ito bro, brown out. Nakalibpalan kaya si Madam Anrod Chinacario Iraulan, tagapagtaram ka na Casoreco 3. Kan Sarong Aldaw, haputon kukuta. Kung ano yan, sige na naman ang buro brown out. Kaya si Engineer Pobleo Cortez na Chief ka na Technical Division ka na Casoreco 3. Pero may summer season. Bagay, normal na yan sa Casoreco. Sabi ka na ibang nakaulay ko. Mismo mga taga Casoreco. Ngaya normal and brown out. Kung mayo ng brown out, abnormal na. Kaya dahil na po kita magngalas. Pero paminsan-minsan baga mayo man brown out. Kaya lang igong mga pagkakataon na kung minsan halos oral daw nagba-brown out. Ano yan? Iba pati nagdududalugod. Kaya nangyayapig para palukso na naman na ding babayaran na. Nangyayading kontador gustong para pa-speed na birik. Amo man daw. Ewan ka mo kaya. Inapot mo man dyan sa Casoreco, ano yan? Totoo? Na basta sigan buro brown out, nagdadakulan babayadan, kaskasonan dalagan kan kontador. Man kan Casoreco 3 ang manehmento ay bako man yan totoo. Bakit nga nilagod nga nakokonsumong kuryente? Anya ko kanya-kanya na maganin paliwanag ang konsumidores sa kaya na Casoreco. Pero ang konsumidores ka dahil man yan maangal kung talagang ay nagkukonsumo din grabe pag nagpaparaboro brownout namamalisyahan man po ka naririsama ako mismo pigiling ko ang kontador pag sigaan boro brownout kaskason ang ikot pag biglang na palsok tapos bubuhayo na naman ay so kuryente. Pinakaskas na maray na ikot kan kontador na metro kaya kumbaga garoman sa na taxi speed ka patak ka metro. Yan po nalologan mga konsumidores mag-araw kaya.
kung sa taxi ta, mareklamo na. Ano ba yan? Takas-kaso nan, patakan metro mo. Mr. Driver, Mr. Chopper. Ay, kumusta man dyan sa Santa Teresita digdi po sa siyudad kan Iriga. Ki Manay Pinagunawon, ki Manay Hilda Rambuyong. Siyempre ki punong barangay Eduardo Di Maywat dyan po sa Perpetual Health. Dali na piyesta dyan sa San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga. Sa maabot na Martes, Febrero 20. Doon ihahanda na naman ni batchmate Jory Dorosan. Jermin yaon dyan ang buyag kan mga pag-iriba minsan Pero ini si Paring Jory talagang permining iguang handa pagpipiesta. Dahil ka mabubuklo. Pati purog, igwa pa yan. Makusa ng pulutan, ang bastante. Bakusa na dyan, ang igwa manin mga handa. Siyempre, si punong barangay Buyet Nagrampa, si dating kapitan Benji Nagrampa, dayan mahalianin handa. Tapos, si Kagawad, Johnny Nacario. Yan, pirming mga naghahanda pagpiesta dyan sa San Vicente Sur, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ini si Kagawad Johnny Nacario, ang mga bisita kayan, mga taga Kasureko kung minsan. Guwapang taga Napocor o NGCP. Saan sa iya kayang akin nagtatrabaho sa Kasureko, tapos garo nalipat na sa NGCP. Digdi man pala sa Bureau of Fire Protection sa siyudad po ka na Iriga. Nagkaiguanin na 62 fire safety enforcers halis sa Camarines Sur ang nakakompleto na. Kan 5 aldaw na Fire Safety Enforcers Enhancement Training o PSEET 2024. Noon ka na Pebrero 16 o 12 hasta 16 ngunya na taon. Yan mismo sa Table Tennis Court, Iriga City Sports Center. Sinambit ng aktibidad, iyon pinanginutan mismo kan Office of the Provincial Fire Marshal, Camarines Sur, as in man kan Iriga City Fire Station. Katuwang man ang local government unit kan siyudad nin Iriga na ang kamauotan iyon mag-focus sa fire prevention, emergency response protocols, as in man community empowerment. Yun sa Bureau of Fire Protection, ang aktibidades na ini iyon magiging proactive steps o proactive na paagi tanganing magkaigwanin na talagang fire safety para man sa mga namamanwaan itong mga kababayan niya to. Tapos ini pong members kan Iriga City Census Coordinating Board, ICCCB, as in man ang Philippine Statistics Office nag-convene for their first meeting of the year in preparation for the implementation of the 2024 Community Based Monitoring System o ining CBMS.
The meeting was presided by Consid Andre Aboniti, co-chairperson of the ICCB, Mayor Rex Uliba as the chairperson. Angan man si Ms. Romelia PR Gasgas and PSA Statistical Specialist 2 ang nanginotan sa presentasyon kana CBMS na objeto asin scope nangan and coverage kan 2024 CBMS, the legal basis data privacy and confidentiality of information. The rules and responsibilities of the members of the CBMS, coordinating board, and possible assistance of the members to the CBMS operations. According to PSA, the CBMS will open job opportunities to Ergueños as they will need around 82 PSA enumerators. Kaya duman sa mga gustong mag-census na nga ipupalan ang Philippine Statistics Authority nin halos 82 na mga enumerators. Kulang tabang po ini para magkaigwa ka mo nin trabaho, hanap buhay ngunya ng mga panahon. PSA is mandated to implement the CBMS through the Community-Based Statistics Service of the Censuses and Technical Coordination Office by virtue of Republic Act 11315, otherwise known as the Community-Based Monitoring System Act, signed into law on 17 April 2019. The 2024 CBMS aims to update the social registries of national government agencies and to collect data to capture several factors that can be used for multidimensional poverty analysis, policy formulation, poverty alleviation, and economic development in cities and municipalities nationwide. Bueno, antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easing
easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Tapos po kita digdi sa tuyang programa, igawa na kitang 7 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Pambira pigihiling ko kaya si Catherine Bernardo, wala na naman pagkakasweet. Tadi bago. Kapag abot kan oras kayan, bigla na sana naman niya na tuminabang ang mahamis na pag-iiribahan. Mga artista talaga. Leon magpararibay-ribay. Ating mga politiko apektado. Pero pati ang mga politiko nalilink man sa mga artista.
Sakit pati tan, iba transgender. Yung ibang politiko. Oy, kumusta mong balan dyan sa panuan ka na buhi? Silent ligasyon asin man ki Ma'am Noria Natsuri Gizabal dyan po sa Santa Clara. And siyempre punong barangay Ralph Lacoste dyan po sa Lourdes Buhi, Camarines Sur. Kaki dating Kapitan Welibong Nieva, Mayor Lacoste, kumusta po kamo dyan? Happy birthday mampalan sa kuyang pinsan si Berna Barasana dyan sa Panuan Kanpili, Camarines Sur. Nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo. Nagatipon man palaan kan Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Division o ining AMAD. Ana 30 maresibikan kadiwa Financial Grant Assistance Program para sa sarong workshop na pinagasagibo sa DE Compound kan nagtalikod na Pebrero 7 ngunyan na taon. Ang nasambit ng aktibidad, iyon pinagsagibot ang aning maadalan ang presenting mga estado kan manibaibang kadiwa stores sa rehiyon Bicol para sa posibleng upscaling. Dapat ang kadiwang ini sa gabos na banwaan, bugtakan. Tagaro igwa sa naman mga party, digdi po sa rehiyon kan Bicol, anigwanin mga kadiwa. Party man ini kan open forum kung saan pinagtukar kan mga benepisyaryo ang sendang mga nano dan sa pagpapautob kan lambang proyekto kan kadiwa sa sarong open forum. Yandras na sinabi man ni Senior Agriculturist Alden Ragay na kamauutan kan kadiwa iyon mabawasan ang kantidad kan mga produktong pang-agrikultura sa paagi kan direktang pagbakal sa mga parauma kan sa indang mga inaning paroy. Itong dakulan, sabi kan Department of Agriculture. Problema nga ni kay nita harabo man magpisar sa mga kadiwa na mga parao madigdi sa tuyang lugar. Mas mahal pa ang presyo duman sa mga komprada isa bakal kan mga kadiwa stores. Mas mahal ang presyo ka na paroy kung di ako napapasala garo mas lamang nin mga 2 pesos o kaya 3 pesos ang bakalan kan kada kilo kumpara digdi sa mga kadiwa maski dyan sa National Food Authority. Tapos lapang arte kito mga parapisar saan dapat niya alang
Pagbakong alangan paroy, dahil man yan babakalon yan sa Kadiwa, saka sa NFA. Yan po ang problema kan Department of Agriculture. Ipa para pupursiginin da na dyan na magpisar ang mga para kan mga inaning paroy, alagad pagabot sa proseso, kadakol pang mga requisitos na hinahagad ang mga pisaran kan gobyerno. Tapos barato man ang bakal kan paroy, kaya siyempre sa mga paratanom para ay dumana lang nga kami sa mga komprada. Mas madali ang proseso, mas mahal pa ang presyo pag sinda nagpipisar. Kaya dyan po talagang inian tawanin dakulang suporta, ayuda kan sa tuyang gobyerno, kan sa tuyang mga paraoma na bakong pagparapadipisilan pag-abot sa sinda naggusin mapisar na kan sa indang paroy. Kung talagang sinseroan sa tuyang gobyerno ang Department of Agriculture na matabangan po ang mga paraoma, digdi po sa tuyang nasyon. Mabuyo man magtaunin abono. Made in China, palataw sa tubig, palataw sa uma. Yan mismong hali sa mga parauma nagsabi, tapos pinapabayadan pa. 4,000 pesos ang kada sako kan urea na made in China. Dahil man baga di ay nagtutuok dyan sa daga. Ano yan? Garo may lana ang urea na pinagtado. Alis sa Department of Agriculture para sa mga parauma niya to. Kaya masakit pag arog po kayo ng dalagan. Nagtipon-tipon man pala na nagkapirang mga opisyal kana Police Provincial Office sa maniwaybang mga probinsya digdi sa reyon kay bahan na nagkapirang miyembro kana Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 o PDEA Bicol. Naging sentro kan sa indang pag-uurulay tungkol sa harmonization kan mga nailistang datos sa presente asin nailistang datos sa mga persons who use drugs o PUWDs. Asin di ba pang mga kaso na dapit man sa illegal na droga. Ang mga probinsya na nagsagibo kan nasambit ng pag-uurulay, yoan na probinsya kan Masbate, Albay, Camarines Sur asin man probinsya kan Sorsogon. Nagkaigwamanin pag-uurulay para sa mga estratehiyang pwedeng gibuhon para sa kampanya kontra illegal na droga asin pagpapaygot sa urulay na ini. Hanggang no rin ang mga drogang ini mapupuho, mauuntok digdi sa nasyon Pilipinas. Ito mismong pinanginutan ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang kampanya laban sa illegal na droga o ining shabu. Mga nagbabariwas tapos naggagamit. Halos may nangyari man kaya lang kadakol nagkakagarada ng mga Pilipino. Mga drug lord ng mga Chinese minsan nakakalibre. Tawa bulto-bulto, bilyon ang nagkakadarakop sa senda. Yan ka magngala sa kampanyang inikan sa tuyang gobyerno. Tapos minsan nagkakauronsihan, ang nagbabaradela na pati, nagboborok-bokan, so PDEA, saka sa pulis na. Nangyari ni duman sa Metro Manila. Kaya ini po ang dipisil sa kampanyang ini.
Diyan nga ni sa Banwan kan Baaw, digdi sa Banwan kan Nabwa. Pati ang mga chief of police naggangalas na anong yan ta. Dahil mauruntok ang pagbariwas ng droga dyan sa mga lugar na yan, sa mga banwaan na yan. Digdi po sa probinsya ng Camarines Sur o digdi sa Rinconada area. Kain daw nga nagaharali. Diyan sana sa Sagrada Baaw, mangalas ka. Pirming kadakol mang kandakop, tapos may nabutwa na naman. Kaya masakit na maging drug cleared ang sarong barangay. Mag-abot sa kampanya sa laban digdi sa illegal na droga. Pati ang mga barangay officials, ang mga punong barangay na problema po. Grabe ang effort ninda na mapuho ang droga sa endang barangay. Kundi ang iba man ng mga kabarangay ay nag-uuntok sa arog kay ning aktibidad. Ano daw yan? Nakula po yan na kahaputan pag-abot sa mga barangay officials. Kami nga, higot man ang samuyang kampanya na mag-uruntok na sa paggamit kan droga, pagbariwas kan droga. Ay man ba nga nag-uuruntok? May mga pa-seminar pa, may pinagkikrear pa na badak. O ining inapod na Barangay Anti-Drug Abuse Council. Ay man ba giraray na pupundo ang droga? Diyan sabi man po ka na ibang nakaulay ko na kung gusto mo yung mauntok ang droga, dapat nga yung mismong tukloon so mamanufactured kaya. So naggigibo. Bako sa nangyayang mga nagbabariwas na ini. Baka ining mga naggagamit. Bagay may punto man po sa tuyang mga kababayan. Kung mayo nang maggibo, magmanufacture ka na shabu, pwedeng mapuho talaga yan. Subuot sa akto kan mga operatiba kan Philippine National Police ang patupadan ni San Fernando Mayor Permen Mabolo. Kasuod pambira. Ang nasambit ng patupada iyon harani sa farm ni Mayor Mabolo sa Bukal, San Fernando, asin Barreta apakan mga taga-digdi na naniningil ni entrance fee na 20 pesos para sa namakalaog asin magtaya sa indang illegal na operasyon. Pambihira man na. Pasimuno talaga sa kalukuhan asin kabulak-bulan si Permin Mabulo. Kailan ta mayo nga ning maginibong tama, puro papanluloko asin illegal ani naatupag ka ini. Yandras na dakulma na kababayan niya ang hikaos asin nagtitios. Ini man subuot si Permin ang padagos sa pagpahiwas kan mga katiwalian na sinagahanap buhay sa illegal na paagi. Naririsaman subuot na marhay na ang mayor Perming nakadukot sa pangaran niya ang mga illegal na transaksyon sa San Fernando. Bako sa naman palan sa illegal quarrying an sa iyang negosyo magin ang illegal na pabulang. Ang pinaglaog niya naman nagkita man subuot nin kwarta dahil na bako na subuot o dahil na inaabot
kana kita sa pangurakot kun kaya magin an patago asin small time na tayaan sa bulang iyon pinapatos na kay ni pambira man na. Imbes na sikasuhon ang mga programang pwedeng makatabang sa mga namamanuan, arog kan medical assistance, educational assistance, sinman scholarship program, iyon mas inenot pa niya ang maningil nin 20 pesos kada mananaya para sa patupadang nangyayari sa inda. Pinag-aasahan man na padagos ang pag-imbestigar sa nasambit ng pangyayari asin pag napatunayan ang pwedeng kasuhan nin administratibo asin kriminal si Mayor Mabulo asin mapatawan nin suspensyon kung mapatunayan na siya talaga ang nasa likod kan patupada sa mismong banwaan niya. Kabilang sa kasong pwedeng ipatong sa iya iyon o ipataw ang pagbalga sa Presidential 1602 ining illegal cockfighting. Aro subot nagahaba na ang listahan kan mga pwedeng maging kaso ni Mabulo sa sobrang hilig kaining magnegosyo dawa illegal. Iyo ang pinapatos na kaini. Tatakkan sarong gahaman na opisyal na mayong ibang aram kundan mangurakot, manloko, asin magpayaman, pambihira. Grabe man. Rinaraot man kaini si Mayor Permin Mabulo. Minsan kung ano-ano na sa nabagang nagluluwas man ng mga isyo laban sa alkalde kana San Fernando basta kalaban ka na probinsya ay ano na po yan dahil nakamunag uruntok sa pamumulitika digdi sa probinsya nin Camarines Sur ay nakamunag Sarawa inaasikaso baganin doan probinsya kan Camarines Sur na mapakarhay ang mga provincial road mga programa kan probinsya bakong kung ano-anong mga paturot sa dahan na daiman makakatabang sa pag-uswag kan probinsya nin Camarines Sur. Man sa probinsya kan Albay, iba man po ang mga istorya dyan. Sabi man ni Governor Lagman, accusation against him is purely politically motivated. Sigon ki Albay Governor Edsel Greco Grex Lagman, said the accusation thrown against him by former village chieftain Alwin Nimo of Anislag, Daragataon is baseless and purely politically motivated as he will be running for gubernatorial post in 2025. Nimo is self-confessed bagman for illegal numbers, game or wheating, filed graft, bribery and violations of the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees and Republic Act Number 9287, an act increasing the penalties for illegal numbers game against Lagman before the Ombudsman on Monday. In the 35-page complaint, Nimo claimed that he initially delivered 60,000 pesos per week to Lagman from August 2019 to June 2022 when he was the vice governor. Lagman allegedly demanded the protection money from wetting operators, receiving as much as 8 million pesos in bribes from illegal gambling operators.
Lagman was then the vice governor and political ally of former Albay Governor Al Francis Bichara. But Lagman denied the accusation thrown against him by saying he was just a spare tire as vice governor in 2022. He was re-elected for the last term as vice governor. Vice governor's only spare tire. Nimo was introduced to me by the former Albay Governor Al Francis Bichara. He was a former barangay captain, a mere village chieftain without clout from the media, thought or brought with him national media. When he filed a case against me and the ombudsman, somebody is financing him, he said in a press briefing here at Governor's Guest House kan nagtalikod po ining Miyerkules na hapon. On December 1, 2022, Lagman took over as governor after the winner in Albay's gubernatorial race. Noel Rosal was unseated for violation of an election code following public spending for giving financial aid to tricycle drivers and senior citizens. As pandemic assistance while he was serving as mayor of Legazpi City. Joseph San Juan Armugila, a tricycle driver and political ally of Ako Bicol mayoral candidate attorney Alfredo Garben, but lost to Mayor Geraldine Rosal, filed a disqualification case against Governor Noel Rosal and his wife before the Commission on Elections. Comelec and Bank, led by Chairman George Erwin M. Garcia, disqualified elected Governor Noel Rosal from his post. Wherein Lagman took over the province's top post, Rosal took his post for 5 months from June 30 to November 30, 2022. Ay ano na ni, dahil na baga natapos-tapos man dyan sa probinsya kan Albay. Pero man, grabe ang mga politika. Hoy, kumusta man balan kay Emergency Mata Ramos dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. Sinman kay Sandra Baracena del Socorro dyan sa Santiago, Pili, Camarines Sur. Siyempre dyan sa Nakings Fall Water Repelling Station. Tubangan po ini ka na San Isidro Elementary School, ligi po syudad kan Iriga. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Tony Matic Saison. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa luwas nagpaabot niyan mga informasyon si Kem Llorca, haligyan sa Banuan kan Balatan. Sinman si Diggs Martinez. Kuman po si Philip Serdan Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.